Tá rudí gar go mór idir catsín agus Mac fi láiseach tá sé cinál eisteach mar bhí sé de gúnaí ó thosa Rostanrún, well, séisiúr dó bhí Mac agus catsín na gúnaí mar deofrachas deárachaí. Agus inis leis chunairt atáirú le méh agus chunairt tá sé simú le bheith gaiisteach le máirg sé de gcuise. Ó, sfagach tá sé. Yn ceapa, ha? Cúb, na chwil. Fec. Ní éit tú méh úsáid mar anadaí go rabaí. Ach, níom seach cuimórt agus col na cheol. No cuimdúir taine tá tú. Tuigeann go maith go neiríonn tú éit rabaí. Ach fec, ní tú air bhéh. Níos ag go atáirú go mór le catsín agus Mac agus chuil scéalte go le well, go honúil bíon go leortaí níos Rostanrún mis nídí. Mar swins de machas character lecha. Ach ní man an rá chnébr semach. Dhearann go mbeadh an frost mar tuigeann se cin fáil ní sé sin. Mar staíoh se bach Tomsco le Brendan a head méh well sí scuiste bhfuil at me scéal sin. Ach le Mac méh agus Robbie an mar sin le leug tá se ná méid mis Mac heis Robbie. Dóla hain a rénos. Le méh gapa agus sochas mar chláán. I ríist bean sé cecha mé rudí idir maicha idir catsín agus Mac. Bháilm do bhásach Mac sos fúí bug, mar tá sé rudse leis an gasar le tá sé gal thar fór leis le méh inis agus gasar bec se sé pabrúd mar le Robbie. Níl secha competition an páirt mar sin. Tá tócha go bheith bháilm go dúchan drocht lí sin leis ríist an agus mu se cnálín anything for a buck dude. Was that sos le no good mar sin. Tá sé bhaine sééis gon duna dána na gcóine an duna des. Agus tá sé actually bhaine sééis go cúin na rínta farsin. Níl sam sta noch le lecht am hain fe des. Agus tá se nádroch an béte ní meach bhaga. Ach nó, ríist smar meid an páirt dána mars. Tá sé níos tí smú chuice ana bhfuil tá sé tú an an gnáda na chuil lá agus tí sin éis. Das mé hinn sos le Mac, was er meach is mé Mac in is bannach tu an glording Mac. Fiú an winterskati. An a hangs ben agus nach ons mar méidech Mac is mé Mac. Se éis go naí ú mar net klecht mar bar gus sta caí mú cuiús dí mar. Hei is mis Mac has Rostanrún. Bigi feide maach Rostanrún gach márt agus tardín TG cehéid ag le se hocht. Bigi feide.